Pemirsa, warga di kawasan Muru Selong, Kelurahan Sungai Lulut, Banjarmasin Timur menagih janji kepada pemerintah kota nang akan menuntaskan progres pengerjaan pembangunan perbaikan jalan titian di kawasan tersebut. Pemerintah kota menjanjikan titian Jalan Murung Selong akan selesai perbaikannya pada 2024 lalu. Namun hingga wayahini masih belum terealisasi. Warga di kawasan Murung Selong, Kelurahan Sungai Lulut, Banjarmasin Timur menagih janji kepada pemerintah kota nang akan menuntaskan progres pengerjaan pembangunan perbaikan jalan titian di kawasan tersebut. Pemerintah kota menjanjikan jalan titian Murung Selong akan selesai perbaikannya pada 2024 lalu, namun hingga wayahini balum terealisasi. Asman, salah seorang warga, wayah takuni Prima TV baisukan Senin 17 Februari 2025 mamadahakan, warga menuntut janji pemerintah kota nang akan menuntaskan perbaikan jalan titian di kawasan Murung Selong, lantaran masih ada sekitar 500 meter nang belum diperbaiki. Untuk memastikan keselamatan wayah melintas, maka warga pun, ujar Asman, melakukan urunan menambal lantai titian nang berlubang-lubang. Lantaran jalan titian ini merupakan satu-satunya jalan utama gasan warga melakukan aktivitas. Ya, iya, saya terutamanya kami saya kecewa lah itu nah. Janji-janji yang dulu mau dilanjutkan gitu nah, sampai ini sih dinanti masyarakat lah gitu nah. Ya, kebanyakan ya tanya lah kepada kami gitu, gimana lanjutannya, karena kami tidak tahu juga gitu nah. Gimana lanjutannya. Udah lah, ya kawa secepatnya lah gitu nah. Soalnya kayak banyak nang sudah lubang-lubang gitu, maka ini kan aktivitas kita satu-satunya, jalan satu-satunya untuk menuju ke sekolahan, apa, ke kerjaan, seperti itu nah. Fasilitas yang satu-satunya gitu nah. Tidak ada yang jalan lain lagi. Jadi mudah-mudahan ya kawa secepatnya pang gitu nah dilanjutkan pulang gitu ya. Ya, sebagai wakil ketua RT ini udah pernah disampaikan lah, Pak, dengan camat, kah, lurah kah? Sudah sama kita sama ketua RT kan, ketua RT 13 sama Pak Imran sudah disampaikan ke sana. Jawabannya ya nanti ada aja gitu ya katanya gitu, ada aja janjinya gitu, nanti ya dilanjutkan gitu aja. Rasidah, warga lainnya, berharap adanya kelanjutan perbaikan jalan titian wan penambahan lampu penerangan supaya kada kadap. Tapi harapan pian tadi supaya segera beulah. Ih, supaya itu anu kan ke itu jua nah. Kayak yang ini jua. Rajin rancak sudah meukur. Moto-moto urang mah, moto-moto meukur-ukur rancak ai. Tapi kada dilanjutkan. Kada dilanjutkan karena kada dananya jua, kalau kan banyak dananya ya kalo. Tapi alasannya kada ada dana. Iya, soalnya kada ada dana lagi ja. Belum ada lagi ja. Kayak itu pang lagi buhannya nah gitu. Berarti untuk saat ini diperbaiki secara swadaya lah. Ih, pinta untuk pang. Kondisinya sudah memprihatinkan, Bu lah. Pokoknya bilanya patah galagar yang di bawah tuh sudah ambruk, ada yang gugur. Karena ini malam siang jua pang dijalani ini. Nah, buhannya kakanakan babujangannya bagawi di Alfamart tuh kan nya, karena siang nih masuk malamnya datangan han. Itu jua buhan bagal bangunannya ada jua yang malam buliknya. Sebelumnya, Kepala Dinas Perumahan Rakyat wan Kawasan Permukiman Banjarmasin Chandra Iriandi Wijaya menyatakan dinasnya baru menyelesaikan perbaikan jalan titian Murung Selong sekitar 900 meter menggunakan dana APBD murni 2022. Sedangkan 500 meter sisanya jalan titian nang belum diperbaiki wan akan diselesaikan di tahun 2024.